Махачкала, Апкана Хайрар, хурметлу Илдешар, Дагъустандин, радио эфири Агъулчалан передача хужучая, микрофонде Хайф Хаджи Алхасови, пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар цайчин хебалик ян выпускте АЕФ. Профсоюзларин собрание хас, Дагъустанни халқдин собрание заседание хас, спорти хас ва сарамиштин курари хас. Ахел гури хасра, аметтари хасра қайф қайхилдем. Дагъустандин правительствин председатель Абдусамад Хамидов нақ за достойный трудага килди дуин профсоюзлари агмишақай ягаз, бахшақунди маъракатил иштиракуни Республикин Объединенный профсоюзларин председатель Абдулла Махмадов уяга мишти маъракат килди дуи зехметкешари ти ирит пугалай Ахаефи пуна. Матлами кардин жала профсоюзларин харакатар садақуй бегиласрағари мидиақағуни валатин профсоюзный организации хилдистанақунди курари қаз, келешегидин планари қаз ва профсоюзларин уди хайде четин суалари қаз. Абдусамад Хамидов учин багуа завал хуттарин удиҳи ғурғуна маълума хуни уч ҳар са идари профсоюзный организация ташкила қуба қаси пуна гидласрағари пуни миди правительстве ҳами каркилия хас профсоюзари журба багварин кумаги цасра ҳазур диам. Республикин қуазурна цафут по иса иша қайди инвестиционный программа бадила қасқучучуная валайтин экономикин ва территориальный развитие министерства. Ҳамишти мур ҳами матлаб қай программе ачар хунай пуктар шаҳрарин округаринна районарин муниципалитетарин администрацияри қадюхеса қасқучучуная. Маълума қай программе ке парадиқат русатин республики я хайди программа рисна ва лихас қучучуная алғдатунде объекттар киркос ица пуна программе пуктар тухеса қуба қас қудар кая Дагъустанни халқни собранин депутатар, министерстварин, ведомстварин, сотрудникар ва сасара мекардик тамакеде касарам. Дагъустандин кардиологический центри кесбейин келди дуин даража айде специалисттари хибояат иркуран операцияр ақаяем. Ҳами кардес хуттурфас мич адина ай Дагъустанни халқдин собранин председатель Хисри Шахсаидов. Кардиологический центрин ақайда курари қайтаниш буман хаб миди журналист маълума қуни мич республикисти операция рақаз келди дуи тураиде специалисттар уна хуб правительствен инициативы пунагила срағари пуни миди мисаати проблема хуная операция қунди иттаттарис реабилитировать қайде центр адай ҳами карди қасра самаслиҳат аттуас муқари правительствен заседание суал ғадиваси пуна уяға қуни миди. Анақ Дагъустанни халқдин собранин мидарин председатель Хизри Шахсаидован хелики муқари ахас хазур қайди собранин яғтур пунди сессин яғани повестки диат вади суаларис бахша унди завещани хуне. Аха қай сифтан фикр диас обсуждение цааф суал ахчи хуная пуна ва гуринсан ди республикин полномочный идарарин законин суал инсанарис ҳукуматин багвас ҳаваян социальный услуга рақас инсанарис кечу ошнаканеди вajibин қадарин суал пенсионерин доланиш хуба минимумдин суал ва сарамиштин валаятин доланишати чарасуз курарин суалар жалами курари қаз чипин фикира ақақуни заседание завал хунди ҳукумати ҳахулари гидласрағари маслиҳат хуна сесил правительстве сасара правительствин часра ахаяқас ҳукуматин журбажур министерстварин ведомстварин ҳакилари ҳагисал депутатарин уди чипяқунди курарина чутари цаяқа хилди совещанин ахирас хизри шехсаидова завал хуттари кез талабақуни сесилди аттивас маслиҳат хунди суаларис ҳазур хуб таади ақайпуна иркуралақай дағустанни халқни собранин кетту шаҳфут пусозидин яъцур насад пусеси хуна саҳифтара ҳаттушуна адавам ами хабарар. Республикин антитеррористический комитети маълума хуна кеттушунде ягари правоохранителар қай боевой столкновение хуна кинде Али Дибир Али Султанова гайди боевикин гурӯҳинчиланари валаяти азман теракта қас ҳазур велара қая пуна ҳами кардин шеҳид вела қая мидин хулас шурқас қас ҳазура хуна ҷикинде цафли трин бедрай ҳамиштин задарайде хибучвали ва сара задарариам гидлас рагари михарин қирағи газел марки машин маълум хуна чурқас қас ҳазура хунаеде боевой столкновение хунде қул автомат ҳарти пеншер ва сара задарава чархунай ақҳақаяй сара инсанайс хатадакурай пуна ҷала ҷикинди затар ҷикинди муқул чурқасақуна атунай пуна сапераре. Ауди ягай МВД са источник хабари цая Кизилюртовский район дин Кирова аула гайда хари багаймикес правоохранители боевик хайба боевое столкновение хуна милиция киная пуна ахагая гури хайса боевик ратарга хуна пуна амма гифижичи тайна асхучар хуна давай кигуна боевикар преследует продолжат хая пуна хабар ахая ая хабари цая Шамильский район ди хебдага харин кирай айди поездин постонал вооруженный инцидент хуная пуна ахахая мишти мисал гузная полицейский ри ахтар мишагас машин гузар агуна машини аятар морис ярака сатас хушушуна пуна а полицейский рчав атас хучар хуна машини айхибудр инсанар кена пуна маълумо хая гурхибудр местный банд формирование чиланери пуна амма таим бал кардин хелдис адава. Анагаский район дин роведен зданий са милиция пистолетариас атуна кетушундеяга училди нападения ов ярхана кина апна маълума гаяй. Бахми саат ирхин сурас ахагая сара инсан кина апна шакук фацуна роведести фаинде сайдеми здание ана милицилди нападения хуна атуна мухорис наанери сарани тагуна апнаги амида хаз милиция учи мира ярхана кина ай. Левашинский район дин хаджал махага де харин кираги удияга пассажирский газельна сарабеци машина чархана цақу касти кес хатакуна больница рифашуна пна маълума гая республики МВД пресс-центри дижала иттарагуттар кумагис больница истифадиная ахагая гуряки тарагая пна амикар хунди могут следователар хучучуна эгдин жала авхала тартайна газ. Русатин Центральный банк хуна сайгари Дагъистандин эсид банкунова закони қуддихинде қайдас ахайда пуна мидучин ҳаракатар карғас ахтияр ағайди лицензи фатқудиюна банк қикасахуна ай ахел михе маълума қая қикунди банкуна вкладчикарис эсид банкуна айди вкладар валаятин Россельхоз банкуна хуйцахилди маслихата хуна пуна заявленияр вкладчикари цихи факсфяр дедас гич қабул ахас хучучаси пуна маълума қая. Республикин архитектор Ричпин Кесбин хая ағмишақуни ҳамикардис Башауна валаятин строительствен архитектурин ва жилищно-коммунальном хозяйстве министерстве азма маракат хуни мисал завал хутарис хаяг мубарака хуни министр Муса Мусаева гиллас рагари тарафи ай успехар хунди архитекторарис мид министерствен ва коллегарин баквас идарин награда яра фачайни. Дагъустанди исан ахиралдихан ярчо муниципальный образование кюхне Жигариас аттивас агзурна канна афу инсан перслета хаси варшнихим каннахибу квартира сдавата хасипуна. Хабари цая килди республики чипин жилищные условия махкама хаспи сукари цая агзур для суарт инсанар ликиная. Аварени халди ахи варшнихим цурна муяхал агур перслета хас бюджет ас миллиард сурманат пул фаттатуная. Амма баъзи вақтай федеральный центри ас ҳами матлаб қай фаттатун диплар вақт вақтуна ишнемиждахай илугая ҳами карди хас федеральный министр ди инициатива проекта хуная фаттатун диплар ишнемиждахунди муниципалитет тарил штрафар лихас пунам. Махачкала газ агайда идарина Газпром межрегион газ Пятигорск агайда идарина хунчери қай келин ҳафтай Махачкалан хибу районари редара хуна ахтиярадай чипис мага квартирни хуларисти газ дюнди қаслучай маълума хунай ахақая удихтижала гор газ қас қадди хунай тарипуна идегуна хабари цаймиштен корари газ кучага идарис исайди зарарлас башқа кеудиа инсанари умур хатай кичихая пуна идегуна талаба қая клиентари кас газ дю фарухасти чипи ҳамишти ахая пуна тааллуқи дараристи хабартин пуна. Махачкалайна Урсатин эстрадный певец, Советский союзный халқдин артист Иосиф Кобзона концертини мисал медиа хақуни учин удихти маънияр цаяли китар Расул Хамзатован чалари хидилкинди маънияр артист учин чаларилди миштин концертар учи Северный Кавказ дин регион дин ҳар валайти ицас фикирди фацуная организатор гурин Урсатинна Дагъустандин культура министерствоерна Дагъустандин филармонии ахақай очередной концерт Иосиф Кобзона я Грозный ицаси пунам. Ҳамисалди ҳурматлу дешар передача кир куая ир коралға гюшес хазура хуни редактор Хажи Алхасована, звукорежиссер Зайнабова Хабабаи.